nk'umunsi bandasigatwe kwabazashi bandashe urusase ngo ngaha bica ruserukira ngaha ubwo munsi bandashe mu gitondo nka saa 4 bakindasa naciye mbwira abasoda twari kumwe ko nije ari komanda wabo naciye nababwira nti termine nabwiye ko mpfuye gusa icyo naca nibaza navuze nti mugana aho mpfuye nta gicumuro ofisi sineko ndiba niko ndagwanira igihugu nijo navuze gusa naho bandashe nta gicumuro ofisi niko ndagwanira igihugu muga mu nyuma heze nk'iminota 20 ndavuga ko ngo ndacari kwisi ko ndababona kimuna muri ko ndakubona we uri naka batega ntiwapfuye uracabona muga gitona ko napfuye urumva nguye hasi nasanze niseguye ikirato ukuguru kwahindukiye ndakuri ngaha njyamye ndakwiseguye bacara kugorora kugishushe bagusubiza uko kwari kumeze kwacitse amagufa ntadabaza none mubona mubona amano akibuja kubera amano atabuja uba warashwe ku mitsi amagufa twavita amagufa yo bazoteranya n'ivyuma nta ngorane ukumva yuko nka jewe kubera bandashe keshi simfe ubu rero ndi ambasaderi w'abapfuye ku isi none nkandabaserukira umaze kwiha imbono ivyo mu ishuri bihe umwanya 70% 30 rondera gwawe soma ibitabo rondeza biriyo ubumenyi burabitsa ahantu buranyegeje mu biblioteke buranyegeje numvise bavuze batira gose n'umugwa mukuru w'ubutunzi wa Nigeria aho ni sawa urumva uba wagize je mu wa gatandatu muri 6e nuko nari inkuze nafise imyaka 16 kwa twatangwe dufise imyaka 10 muri primaire yagutwenga mwe nuko muvutse amashuri yarubatswe muri CNDD-FDD twazanye amashuri hose je natanguye primaire mfise imyaka 10 mu wa gatandatu nafise imyaka 16 nafise ubwanwa mugabo mu wa gatandatu nari inzi imigwa mikuru y'ibihugu byose byo muri Afrika mu wa gatandatu nzi abaperezida bose bo muri Afrika abaperezida bose muri Afrika n'indabazi naho mbuze uti perezida wa Sudani Gafari Nimeri yitwa Gafari Nimeri nyaki Nigeria Shawushagari Nigeria cyangwa yari Nigeria mugabo se n'indabazi cyo gihe bose abaperezida bose muri Afrika urumva rondera kandi rero kera nta nicyo twasomaye igatwe hari ibitabo ntitwari mu ishamba mugabo ku iradiyo ntiyava ngaha tugiye kurima mama yavuga ati tora iradiyo tugende kurima twarima iradiyo iri imbere kiravuga ama imigwi y'umupira yari ikomeye yo muri Tanzania Maji Songea Pamba ya Mwanza ama imigwi ubu yafuditse niyo rikomeye mugabo gumurondeza imigwa mikuru yose muri Afrika ibihugu 52 maze kugendera 32 kwisi maze kwiza ibihugu 63 kandi ngende yonzi niko ndababwira nti burya imana iratanga umutahe ku muntu wese urana ko nk'umuntu azavuga ngo mpumutahe nidanze imisigati sije mukuru kubwira ba mama ngo mama ngo mpumutahe nidanze imisigati canke ibiyoba imana iratanga umutahe ku muntu wese aje kwisi kandi umutahe duha ubungana uwo mutahe duha n'ubuzima n'umubiri umubiri wiwanje n'uwiwawe igihe imana yabuze na kwisi yarangana kara kabebe kavuka katambaye impuzu turanganya gushaka kwisi kwisi dushika tungana dushika turi tubebe dupimiro 2 3 4 upima 6 bacavuga kugwaye 2 gushika kuri 4 ukaza atampuzu nimwe wambaye
n'umutahe Imana itanga iti hariya kwisi ndabarungitse haragoye reka ndabarukana umutahe rero waguha n'umubiri wawe kandi umutahe ungana ingorane rero ziba nizihe ingene umutahe dukoresha mbe wa mubiri wacu tukoresha gute kuko uragenda ugasanga umwana umwe ageze muri adolescence imyaka 13 14 atangwe kuguruka akamengo yenyora umugi akabona kwisi ko asumba bose agatangwa kwirekura ugasanga wa mubiri wiwe hariho umudogiteri agomba aze yitwa Bosco ariko arigisha igisenya caza ngaha agasanga yakitanze ati umukobwa urashobora gusanga umubiri wawe uwononye ugasanga umukobwa umubiri wiwe ugasanga umukobwa avye ku myaka 14 15 ugasanga umubiri wiwe urapararanganye ugasanga akayacagereranya ati ukamengo ni sashi baturiye kujiamini kwiyemera kwihibono jewe umutahe Imana yampaye ndawubungabunga kuko ni uzokora ntimurabe ndi kuri yo ndacumbagira je nacumbagiye ngwana kera nari umugabo umuhungu yugaye reka aha bandashe ndi ku rugamba bandashe inshuro 9 ndi ku rugamba mugabo aha naho narigiye guhabuza igihugu kuko abanyagihugu bari babayeho nabi nta myaka 10 yahera batishwe batangajwe baturiwe amazu turi kuri kaminuza turavuga tuti none bizobandanya abazovuka mu myaka iza nabo bazobandanya bapfa cyaje ku rugamba tuti bihagarare haje ubutegetsi buvuga ati abanyagihugu babeho mu mahoro n'umutekano urima arime uhubyina byine ubaza baze umuntu yitaratarize mu buzima niho byavuye twagiye ku rugamba bamwe barapfa abandi bakatika imitwe abandi bacika amaguru abandi amaboko ucugoro ega bagumye banga bo biswi by'inkona muzobagumye banga mu misiza mugabo biswi by'inkona nico gituma hajya gutegurwa ukaba umuntu uvuze utingiye kuri iki kandi ukagisengera uragikora ukavuga uti nk'umunsi bandasigatwe kwabazashi bandashe urusasi ngo ngaha bica ruserukira ngaha ubwo munsi bandashe mu gitondo saa 4 bakindasa naciye mbwira abasoda twari kumwe ko nije ari komanda wabo naciye nababwira nti termine nabwiye ko mpfuye gusa icyo natse nibaza navuze nti mugana aho mpfuye nta gicumuro ofisi sineko ndiba niko ndagwanira igihugu nijo navuze gusa naho bandashe nta gicumuro ofisi niko ndagwanira igihugu muga mu nyuma heze nk'iminota 20 ndavuga ko umengo ndacari kwisi ko ndababona kimuna muri ko ndakubona we uri naka batega ntiwapfuye uracabona muga gitona ko napfuye urumva nguye hasi nasanze niseguye ikirato ukuguru kwahindukiye ndakuri ngaha njyamye ndakwiseguye bacara kugorora kugishushe bagusubiza uko kwari kumeze kwacitse amagufa ntadabaza none mubona mubona amano akibuja kubera amano atabuja uba warashwe ku mitsi amagufa twabita amagufa yo bazoteranya n'ivyuma nta ngorane ukumva yuko uri kurakora ikintu kandi ugikora kugira ngo uwundi azobeho neza ngira muhora muri Gisenyi kwa 6 nibandi bari Gisenyi nkabose kese bari bagwaye uraba nkabaje abantu 30 namwe murimwo banezerewe badefira tankungugu abantu bakoma amashi umugwi ugenda kilometero ugenda amasaha 12 mu ndege kugira uze gukina ugakina munezerewe kese ije siteka bye nivyo twarondera rero uba nkajewe kubera bandashe keshi simfe ubu rero ndi ambassadeur w'abapfuye ku isi none ntanda baserukira bamwe berekana babasoda badefirejo bagacapa ukuguru no hasi ngene kwa kugoroye bagaca berekana n'ibisi by'inkona by'amakama navyo ingene ahangere ngene yari panze kubuje ko basoda nabwiye chef de la force umukuru w'ingabo twari kumwejo
twari kumwe ejo na hirya y'ejo ku munsi mukuru ukwikukira n'ejo twari kumwe namubwira nti mwaka uza uzoze ndakwereke abazoza mu gisoda biwawe abo tuko turategura urabe ngene bameze barakubita ikirato mpaka na tribune Kanyiganga ni Tanzania abagiye Tanzania nawe mwese rero ni Tanzania abasoda bi Tanzania bavuze ngo mwaduhenze ntimwazanye abana mwazanye abasoda ati abantu bagorora ukuguru kujya ubibaza ko ari abasivile ati batangorora bacinjira mu kibuga bakagenda baheza murumva rero twebwe ico tuba dukeneye mwumve ingufu dushiramwo murumva rero ni byiza kugira imbono ukiri umwana genda urote genda usenge genda ufusabe Imana uti Mana ngira umuntu mbwa kugira uyisenge uyisabe uteza kuba mukorana kuko usenze irashobora kubaza ati izo dosiye ukurambwira kumwe ngo wese ndakuzi kubera naho uri umwana urashobora gukorana na shetani igura urashobora kuba uri umwana ugasanga uragashetani gatoya urumva teza gukorana n'Imana niho rero uca uyibaza uti none ga Mana je naje ku isi mbega wanteguriye iki je nafise igisabisho nta numwe ndakibwira na madamu ntacazi kiwanje hasha imisi yose mu gitondo ico senga ko nadaye wa twese ndakivuga mugadaye wa twese nayihinduye no nivana nico nkeneye none mwebwe ko musenga daye wa twese mwe mvuga ngo uduhe ibyo kurya dukwiye uyu munsi jewe sindakivuga mvuga nti uduhe ibyo kurya dukwiye uyu munsi nejo n'abana banje n'abuzukuru ame none jewe nivugire kandi ifise ibiswi by'inkona igaje mba ariko ndasaza igaje simeze nk'abayahudi igihe bica Yezu baciye bavuga ngo amaraso yiwe ngo naduhumire ngo n'abana bacu ngo n'abuzukuru bacu bijye birabaho wewe usazi ugomba gupfa ukwegera abuzukuru niwo kwijana nabo bakazagara ku isi bamerewe neza none ntubona isi yose iguma batera amabombe baguma bagwana imyaka Yezu Kristo amaze ku myaka 2000 avuye ku isi mugabo base bya bitama bya bifise ubwanwa burebure ngo amaraso yiwe ngo azoduhumire ngo twe n'abana bacu kura nabivuze mu isengero ayo patiri yarampakije navuze pati naho dusenga hari ibintu byanditse muri Bibiliya je ntemera bishobora kuba ushaje ngo kwegera abuzukuru nico gituma dusaba abavyeyi guhezagira abana babo dusaba abavyeyi guhezagira abana cyaza kubwira umwana ngo ntacazovamwo ngo heraba ngene umeze ngo mengo ntacuzova negative azokivamo nyene hezagira abantu twese tubahezagire tubapange hakuna kurara tuzobakorokamwo tubapange mu mwonga hariya mu muragarazi tugende mu rumpungwe tuduge hariya muntu ze igihinga tugende mu biyaya bya hariya muri Noro tumanuke mu kiyaya Cimbo dupanga ibiswi by'inkona n'imborera kure gushika tubonye abantu bose bari ku murongo bavuga bati igihugu niki wacu tuzogwanira tugiteze imbere teze imbere go zacu teze imbere igihugu tugiteze imbere nta motifu hari abantu bavuga ngo ni nkibi nyene baguma biruka ega hari abantu bambwiye babakuru ngo nirwa ndiruka mu bana je nababwira ntiwagomba ndababarekere mu atware mu migwi y'inkozi z'ikibi bose nzobagumya rero ugomba numeneke tuzobapanga kandi none je mbere nariko ndabwira bariko baravuga ngo ibintu by'umupira ndimwo ngo bizosiga atamahera mfise ngo bizonjegeza ngo bitwara amahera menshi nibi barabigwanije mwarabise na hirya y'ejo bandika ngo amahera ngo akoreshwa ngo burya bintu ngo yo bafa babibakisha